Es importante revisar esto en tus válvulas de llenado de los tinacos. Aquí podemos observar el sarro y el salitre que se produce por el contacto con el agua en el metal. Es importante engrasar estas piezas o limpiarlas para que a la hora de que llegue buen flujo de agua entre el 100% de la que estamos recibiendo. De lo contrario, el flotador se va a quedar atorado y sus tinacos no se van a llenar.